א גוט מארגן און א גוטן ערב יום טוב, מ'האלט שוין ערב חג השבועות, מ'גייט שוין גיין מקבל פנים זיין די הייליגע תורה, מ'גייט מקבל תורה זיין, און ס'איז א גרויסע שמחה, מיר מאכן היינט א קורצע אבער א לאנגע שיעור, קורץ אין צייט און לאנג אין content, וואס איך מיין צו זאגן איז היינט איז א מורא'דיגע emotional שיעור פאר מיך, because ס'איז א milestone. שוין אמאל גערעדט וואס מיינט א milestone, אמאליגע צייטן יעדע מייל האט מען געלייגט א שטיינדל דארט און אויסגעקריצט, נעקסטע מייל, היינט הייסט עס שוין א mile post, אדער א mile, א mile mark הייסט עס שוין היינט, היינט לייגט מען plain א mark, אמאל האט מען געלייגט א stone, דאס איז מער ווי א stone, דאס איז א מייל diamond, צוויי הונדערטסטע שיעור היינט, די צוויי הונדערטסטע שיעור כמנין רייש. כמנין אלקים יחנכו השם, אז מען זעט אז דער אייבערשטער איז אלעס רחמים, נישט קיין חילוק וואס קוקט אויס אפילו scary מיט די, איז אלעס רחמים. so אונז גיימער היינט לערנען אביסל תנך, דאס הייסט תורה נביאים כתובים, און מ'וועט שוין זען באלד וואס נאך. so קודם כל היינט נאכט גייט מען זאגן תיקון ליל שבועות. האב איך איינעם מעורר געווען א מורא'דיגע זאך, דער זעלבער וואס האט געמאכט תיקון ליל שבועות, איז דער זעלבער וואס האט געמאכט חק. ס'איז די זעלבע idea, מ'לערנט אביסל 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 אביסל. דאס מיינט צו זאגן אז די אלע גרויסע תיקונים וואס געשעהן תיקון ליל שבועות, קען מען יעדן טאג אויפטוהן ווען מ'לערנט חק. so ווען אונז קומען אריין יעצט דא קומען מיר שוין אריין מיט 200 שיעורים, אונז קומען אריין צו תיקון ליל שבועות ווי היימישע חברה, מען קומט נישט אריין פרעגן ווי איז די court room ווי דאס, אונז זעמיר שוין היימיש דארטן, אונז קומען אריין דארטן, אונז זעמיר גרייט. אויך די היינטיגע שיעור גע sponsor ט דורך ידידי וחבירי ר' משה יואל פרייליך וואס האט חתונה געמאכט די וואך, א הערליכע חתונה געווען אין וויליאמסבורג, זיין זון יצחק מאיר וואס happens to be ער געווען פון די ראשונים היושבים במלכות התורה, אנהייב ווען איך האב אנגעהויבן פארצולערנען חק, קודם פלעג איך עס לערנען אין ברייוואוד אזוי צווישן מענטשן אן קביעות'דיג, נאכדעם האט מען קובע געווען אין זיין כולל, ער האט געמאכט א כולל וואס האט געהייסן שמחה לאיש, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, יצחק מאיר איז געווען דער ראש הכולל, ער האט צוזאמגענומען אלע אינגעלייט אלע בחורים דארטן, און איך פלעג יעדן טאג פארלערנען חק דארטן, ביז איין טאג האט מיך יצחק מאיר געזאגט, מגיד שיעור, ס'מאכט נישט קיין sense אז נאר פינף זעקס מענטשן זאלן זיצן דא, דאס מוז די וועלט הערן. און איך האב געמיינט ווען ער זאגט דאס האב איך געמיינט האט ער געמיינט צו זאגן אפשר 20 מענטשן זאלן עס הערן, 30 מענטשן זאלן עס הערן. דאס אז זיבן, אכט, ניין, 10,000 מענטשן פון ענק הערן עס אויס האב איך נישט גע'חלומ'ט. so שכוח פאר ענק אלע. אויך איז די היינטיגע שיעור גע sponsor ט געווארן. אפאר וואכן צוריק האב איך פארציילט אז מיין טאטע האט אמאל געזאגט אז ס'איז געווען אין ישיבה אין ניקלשבורג געווען א פאר פיינע בחורים דארטן, איינער געהייסן מיילעך ווייסבלום, איינער געהייסן מענדל טורם, איינער געהייסן יעקב יצחק, וויאזוי האט ער געהייסן? ווי הייסט דער חוזה, די לעצטע נאמען? ניין, ווייסבלום געווען ר' מיילעך. קיצור, אלע האבן געהאט א plain ע נאמען מיט א לעצטע נאמען, נאר וואס זיי האבן זיך אויסגעארבעט זענען זיי אויסגעוואקסן די הייליגע ער און ער, די הייליגער יענער, ס'איז געווארן א. אבער ס'האט זיך אנגעהויבן קודם אזוי ווי ענק מיט איך מיט דיך, יעדער הייבט זיך אן מיט א plain ע ערשטע נאמען לעצטע נאמען, און מ'evolve ט און מ'וואקסט, עס קודם ווייזט עס אז יעדער קען אויפוואקסן. איז געווען איינער וואס איז א אייניקל, א רעכטע אייניקל פון ר' מענדלע מרימינובער, וואס הייסט אזוי, הייסט מענדל טורם, און ער איז געווארן מורא'דיג נתרגש פון דעם, ער האט אנגעהויבן, ער זאגט ער הערט אויס יעדן טאג די שיעור, איין טאג האט ער באשלאסן, איך קען נישט, איך מוז זיין א חלק פון דעם, האט ער אריינגעשיקט כמנין חק, 108 דאלער, שכוח, כ'האב פארגעסן צו זאגן זיין נאמען דעמאלטס, ער call ט מיך אן נאכדעם, זאגט ער מיך א מורא'דיגע זאך, ווען איך האב מנדב געווען דאס האב איך נישט געוואוסט פונקטליך ווי אזוי עס גייט געשען, קודם האב איך געפילט איך מוז געבן, וויאזוי איך גיי עס cover ן, וויאזוי איך גיי דאס, ער איז נישט געווען דעמאלטס אין די, אין יענעם טאג האט ער באקומען א דזשאב וואס איז געווען אומגעראכטן פונקט דריי מאל אזויפיל וויפיל ער האט מנדב געווען, און ער האט זיך געוואונדערט איך קען נישט דער number איך ווייס נישט ווער דאס איז, זעט ער ער האט אין common איין זאך מיט אים, יענער איז אויך א חלק אין די group פון חק לרבי יואל. דאס איז געווען די זאך. so, מסבב כל הסיבות, so שכוח פאר דעם sponsor אויכעט. נאכדעם איז געווען נאך א sponsor, ר' זושי ברוין, וואס איז אויכעט איינער פון די גרויסע שומעים, און ער הערט אויס און ער איז מוסיף אלעמאל. יעצט קען מען מאכן א יוסף לחק, נאר פון די אלע הוספות, ער האט שיינע זאכן, שיינע זאכן. נאכדעם איז געווען נאך איינער וואס האט מנדב געווען יעצט, לכבוד די צוויי הונדערטסטע שיעור, מענטשן האבן געוואלט זיין א חלק פון דעם. איז געווען נאך איינער, נעכטן בין איך געווען ביי די שמחה, קומט צו ר' שמשי גאלדבערגער ער זאגט רעד נישט וועגן מיך, האב איך געזאגט אז איך קען נישט רעדן איז נישט, האב איך אריינגעשמוגלט אזוי אין די מוסדות, און וכהנה וכהנה איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט זיין א חלק פון דעם, און מורא'דיג, נאכדעם האט מיך איינער געזאגט נאך א זאך, אז שמשון הגיבור'ס מאמע האט געהאט א נאמען, דו האסט געוואוסט דערפון? וואס איז שמשון הגיבור'ס מאמע'ס נאמען? ס'דא א גמרא זאגט ער, די גמרא זאגט אין בבא בתרא דאכט זיך מיר, כ'גיי שוין אויפזוכן דא, אז די מאמע פון שמשון הגיבור האט געהייסן צלל פוינעס, די phone רינגט, צלל פוינעס, מנוח'ס ווייב, איך האב גערופן Mrs. מנוחה, מנוחה איז, כ'האב נישט געוואוסט די לעצטע, צלל פוינעס, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז די ערשטע, ערשטע, ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע נאמען פאר א, פאר א hotline פאר פרויען, צלל פוינעס, מ'זאל זאגן דארטן איינער פארן צווייטן אמונה און בטחון, ווייל מ'זעט דא אויך אז זי האט געהאט אמונה און בטחון און די אייבערשטער האט געהאלפן. נאכדעם, okay לאמיך קודם אנהייבן מיט אריינווארפן די סחורה אינדערמיטן, ווייל ס'איז ערב יום טוב און מ'גייט זיך נישט מאריך זיין צו לאנג. זאגט די הייליגע תורה, נשא ד' מ ב, ופקודי משפחות בני מררי, די ציילונג פון משפחת בני מררי משפחותם לבית אבותם, ומניני זרעית בני מררי לזרעיתם לבית אבותם, מבן שלושים שנה ומעלה ועד בן חמישים שנה, פון דרייסיג ביז פופציג יאר, כל הבא לצרה ועוד באוהל מועד. מבער פלוסין שנין אל עין ועבר חמשין שנין, כל העשור לחיל ובכונה משכן זמרם. ויהי פקודיהם משפחותם שלושת אלפים ומאתים, והוה מניניהם לזרעיהם תלתא אלפין ומאתין. אלה פקודי משפחות בני מררי, דאס איז געווען די צייל פון משפחת בני מררי, אשר פקד משה ואהרן על פי השם ביד משה. די אלע וואס ווערן דערשראקן און זיך זאגט plain ווערטער אזוי, האט שמואל איך קום שוין צוריק. אלה מניני זרעית בני מררי די בני משה ואהרן על מימרא דהשם ביד משה. כל הפקידים, אלע געציילטע, אשר פקד משה ואהרן, וואס משה און אהרן האבן געציילט נשיאי ישראל את הלוויים, למשפחותם לבית אבותם, כל מניני בני משה ואהרן, ורב ר' ישראל, יעזרבוה, לזרעיתיהן לבית אבותם. נעכטן האב איך געווען ביי די חתונה דארטן, איז קלמי שווארץ האט געזינגען. קלמי זאגט מיך פארדעם, יואלי דו ווייסט, האב איך האב איך געוואלט זאגן, ער הייבט מיך אן צו קאמפלימענטן פאר די שיעור, זאגט ער ניין דו מיינסט אז איך מאך א joke, איך הער שוין נישט קיין מוזיק מער זאגט ער, איך דארף הערן מוזיק, איך הער נישט, ער נעמט ארויס זיין זיין טעלעפאן און ער ווייזט מיך, און איך זעה דארטן, דאס איז, YouTube suggest אים נאר חק ר' יואל מיט אנדערע שיעורים, כדאי לטהרנו מקליפתינו מטומאתינו, ממש א כלי וואס ווערט גענוצט נאר פאר קדושה. שוין, נאכדעם איז האט ער אנגעהויבן צו זינגען דארטן. ער האט געזינגען אוי רבא רבא אוי אויף דעם זאגט ער חק לרבי יואל האט מסביר געווען וואס דאס מיינט לאהבה וליראה. ער האט געשריגן הויעך אזוי און איך גיי יא יא. האב איך געזען דארט שיע לעווין מיטן קעמרע. האב איך געמאכט א mile mark גלייך nine twenty seven, איך דארף די קליפ, so איך האף כ'קען עס קענען באקומען, ווער האט די נומבער פון שיע לעווין, האסט די נומבער? וועטס מברר זיין, וועט ארויס clip ן פון אים דעם nine twenty seven ביז nine thirty twenty eight twenty nine, און וועט אים אריין ווארפן דעם ווי הייסט עס נאר, וואו ער נעמט זיך שכל, און ביי זען וואס איז פארגעקומען דארטן, און אזוי צוקומען דארט ממש ווי אן אריה, מענטשן זענען צוקומען צו, איינער איז צוקומען צו מיר, מיט א ווייסע בארד, ער זאגט מיך, יואלי, ער האט מיך אנגעכאפט מיט ביידע הענט, איך וויל דיך עפעס זאגן, איך שעם מיך נישט צו זאגן, איך האב נישט געלערנט מיין גאנץ לעבן, איך האב קיינמאל נישט געלערנט, יעצט גיי איך נישט שלאפן אן דעם וואס איך הער די שיעור, איך פיל ווי איך לערן תורה, איך בין connected צו עס, דאס איז א געשמאק, איך בין שוין נישט קיין 20 זאגט ער, און אויך נישט קיין 40, איך האב אים געוואלט זאגן אויך נישט קיין 60, but איך האב נישט געוואלט, ער האט קיין עין הרע שוין, און ער האט מיט אזא שמחה מיך געגעבן א מורא'דיגע זאך. און ער זאגט מיך ביסט מחיה דעם דור, ביסט מחיה די דור, thank you. און נאכדעם איינער האט מיך אריינגע call ט זאגן שכוח, אפאר מענטשן, שכוח פאר די ליקוטי מוהר"ן, so איך האב שוין געזאגט אין איין די ערשטע שיעור אפאר סקווער האט געזאגט אויכעט illegally וואס די ערשטע מאל געהערט ליקוטי מוהר"ן, נישט שלעכט, אבער ס'איז אויך געווען א ברסלב'ער האט מיך גע call ט, ער איז שוין אכצן יאר א ברסלב'ער זאגט ער, סתם ווי א סאטמאר וואס איז געווארן א ברסלב'ער, אכצן יאר א ברסלב'ער. חי שלמה! און כ'האב שוין געלערנט די רבינ'ס תורה סמך חי אפאר מאל, מיט אפאר משפיעים, כ'האב עס קיינמאל נישט געהערט מיט אזא געשמאק, בטעם ר' יואל זאגט ער, ס'איז א נייע מין דערהער דאס, ס'איז דא בטעם וואניל, בטעם תות, חק לר' יואל בטעם, וויאזוי? חק לישראל בטעם ר' יואל. זייער הנאה געהאט. און נאך איינער האט מיך געזאגט, איינער האט מיך געזאגט א שיין ווארט פון יעבץ, זאגט ער דאס אז מען דארף לערנען ביראה ברתת ובזיע דארף מען לערנען, און נאכדעם שטייט ערגעץ שטייט אז רבה ורבא, ווער האט אנגעהויבן, רבי, ווער האט אנגעהויבן די לערנען מיט א מילתא בדיחותא? אנגעהויבן, נישט אנגעהויבן צו לערנען פאר געמאכט א מילתא בדיחותא. און ווען ער האט געענדיגט, מען האט געמאכט א סיום, האט מען געמאכט א יומא טבא לרבנן. יא? א יומא טבא לרבנן. האט ער געזאגט, די יעבץ זאגט אזוי, שמחים בצאתם, וששים בבואם, און עושים באימה ורצון קונם. אינמיטן איז באימה ורצון קונם, און ס'הייבט זיך אן, ס'איז ארומגענומען מיט סחורה פון אלע זייטן. אזוי דארפסטו קומען, זאגט ער, אזוי האסטו עס גע packaged זייער שיין. so לאמיר אריינגיין אין נביא ווייטער. דער די ווייב פון מנוח וואס האט געהייסן וויאזוי? צללפונית, יעדער געדענקט שוין צללפונית, איר האט גערישט צללפונית. please leave a message. איך רעד צו מנוח. so דא איז געווען אז צללפונית זעט אויס זי איז געווען די אויסגעארבעטע זייער שטארק ווייל זי באקומען די גילוי און זי דא זעסט אויך אז זי געהאט א אמונה ווייל ער האט זיך זייער דערשראקן אוי וויי זיי האבן געזען א מלאך אפשר גייען מיר שטארבן קומט ער אזוי ותאמר לו אשתו זאגט זיין ווייב צו מנוח מיין טייערע מאן לו חפץ השם להמיתנו אויב ווען גאט אונז געוואלט הרג'נען לא לקח מידינו עולה ומנחה וואלט ער נישט גענומען פון אונז די עולה ומנחה ער האט דאך גענומען פון אונז די עולה ומנחה ווייל ער וויל ער וויל דאך אונז געבן חיים נישט קיין טויט ולא הראנו את כל אלה ער וואלט נישט געוויזן די אלע זאכן ער האט אונז נאר געוויזן די אלע זאכן ווייל ער וויל מקיים זיין די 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 וואס האט אונז צוגעזאגט דארטן. איך ווייס לא השמיעוני כזאת, אונז וואלט אונז יעצט נישט געלאזט הערן די בשורה אז איך וואלט געבוירן א קינד. ואמרת לה יצא אילו הרב מקודם השם דנמות, אויב וואלט געווען די רצון אז זאל מען שטארבן, לא קבל מננו עלותו מנחתו וואלט ער נישט מקבל געווען די עולה מנחה, ולא החזיננו ית כל אילן, וכי עידן פוין לא ישמעיננו כהדא. און guess what? ס'איז געלונגען און ס'איז געשען אזוי ווי דער מלאך האט געזאגט, ותלד האשה בן, דאס קינד איז געבוירן א זון, מזל טוב, ותקרא שמו שמשון, שמשון אהער דא! וואס? שמשון? אה, קום נישט קום שמשון! ויגדל הנער, דאס קינד איז אויפגעוואקסן, ויברכהו השם, און דער אייבערשטער האט אים געבענטשט, ער איז געווען א געבענטשטע קינד, ער איז געווען שטארק, און ער האט געהאט מורא'דיגע energy, וילדו את איצו בר יקרא שמיה שמשון רבא רביה וברכי השם. ווי דער פסוק ווייזט ותחל רוח השם לפעמו במחנה דן בין צרעה ובין אשתאול. א רוח השם, א גייסט פונעם אייבערשטן האט אנגעהויבן, ותחל אנגעהויבן צו קומען לפעמו צו אים צייטנווייז, דארטן אין מחנה דן בין צרעה ובין אשתאול. ושריעת רוח גבורה מקדם השם לתקיפות בין שריעת דן בין צרעה ובין אשתאול. און זאגט די פסוק, קאפיטל י"א פסוק א', וירד שמשון תמנתה, שמשון איז אראפגעגאנגען דארטן קיין תמנע, און ער איז שוין געווען אין די פרשה פון שידוכים, וירא אשה בתמנתה מבנות פלשתים, און מען האט אים אנגעטראגן זעט אויס, זעט אויס אז מען האט געזען דארטן א פלשתישע מיידל, ונכנס שמשון לתמנת, וחזה איצא בתמנת בן הפלשתאי, ויעל ויגד לאביו ולאמו, זאגט פארן טאטן מאמע, ויאמר, ער האט געזאגט, אשה ראיתי בתמנתה, איך האב געזען א פרוי אין תמנע, מבנות פלשתים, ועתה און יעצט, קחי אותה לי לאשה, אפשר קען מען טראגן א שדכן, און אפשר קען מען מאכן א שידוך. סליק, וחבי לאבי לאמי ואמר, איצך הזית בתמנת מבנות פלשתאי, איך אנסו ויוסה לי לאתי. האט מיר פארציילט א איד, אז ער ברענגט עס נאך פון די דינובער רבי ספר, וואס ברענגט נאך פון רבי דוד משה טשארטקובער, אז ס'איז געווען א איד וואס איז געקומען צו אים זאגן אז ער וויל אריין move ן אין א הויז אבער ער האט מורא ס'איז haunted, ס'איז דא שדים און רוחות דארטן, האט ער אים געזאגט עפעס א סגולה, ער זאל אריין גיין דארטן און ער זאל צוזאגן אז ווען ער וועט האבן א קינד זאל ער געבן א נאמען פון יענע וואכעדיגע פרשה, און די מיידעלע איז געבוירן געווארן, מזל טוב טאקע מיין nephew געהאט א, מיין nephew און מיין niece האבן היינט צופרי געהאט א מיידעלע baby, יידעלע, יידל מארגענשטערן, מזל טוב. די כסיל יידל מארגענשטערן, מזל טוב, א מיידל baby. anyways, so דא, דעם, דער קינד איז געבוירן געווארן פרשת נשא, און ער קוקט ארום, ער קוקט צום רעבן, ווייסט נישט וואס צו טון. ער זוכט ארום אין גאנצע פרשה, ער זעט נישט קיין איין פרוי'ס נאמען אין גאנץ פרשת נשא. ווילאנג ער האט זיך, ער האט אנגעהויבן צו קוקן הפטורה, זעט ער אין הפטורה שטייט יא, די מיסעס מנוח. וואס טו איך דא? האט ער געזאגט געב א נאמען, אין די גמרא אין בבא בתרא שטייט אז די נאמען איז ני? צללפונית, געב צללפונית. און ער געבט די נאמען. נעקסטן טאג האט ער, דער רב, געזאגט פאר פארן איד אז געפילט א גאנצן טאג אפשר האב איך געגעבן א funny נאמען פאר דיין מיידל, איך ווייס נישט. זאגט ער האט אריינגעקוקט דארטן, ווערט געברענגט דארטן מפרשים שרייבן אז דער נאמען צללפונית איז א סגולה קעגן שדים און רוחות און מזיקים. so ס'איז יא געווען באשערט און טאקע אלע אלעס אוועקגעגאנגען פון דעם, און געהאט מורא'דיגע שפע ויברכהו השם די אייבערשטער האט געוואונטשן. יעצט וועט מען אנהייבן צו געבן צללפונית, איך ווייס נישט אויב עס וועט זיך אויסארבעטן, but מ'קען געבן אזא ענליכע אזוי ווי, וואס איז ענליך צו צללפונית? וואס? צלפחד? ניין. עס איז בנות צלפחד. צללפונית. I don't know. okay, לאמיר אריינגיין דא אין די כתובים. גייט מען ווייטער. מרבדים עשתה לה. שיינע בעטגעוואנט מאכט מען זיך אזוי. שש וארגמן לבושה. linen און purple וואל זענען אירע קליידער. נודע בשערים בעלה. און מיין באקאנט אין די טויערן. בשבתו עם זקני ארץ. ער זיצט דארט מיט די חשוב'ע לייט דארט אויבן אן, וועגן די שיינע קליידער וואס מאכט אים, זיך מיין חשוב'ע קליידער. וואס מיינט שיינע קליידער? לבושים. וואס איז לבושים? וואס, what do you represent? ווען א מענטש קומט זיך אן א בעקעטשע איז ווייל ער represent, ער איז א רב, ער איז א דאס. representation מיינט צו זאגן, how do you represent yourself? און דאס איז לבושים. און זי איז א אשת חיל, העלפט זי ער זאל זיין, ווען ער זעט א מענטש וואס איז טוט אויף אסאך, געווענליך איז עס, זאגט מען behind every great man there is a great woman, און behind the great woman is a pile of laundry. so אלעמאל איז דא עפעס וואס שטייט behind it, און מען דארף וויסן צו קענען געבן די קרעדיט דארטן. סדין עשתה ובתים כוי, א ליילעך מאכט זי און פארקויפט, so זי מאכט מער קליידער ווי זי דארף האבן, זי פארקויפט נאך אויכעט. וחגור און א גארטל נתנה לכנעני פארן סוחר. עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. טירירא לה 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 ליי ליי לה ליי לה ליי לה טירירא נא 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 ניי דיי ריי דיי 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 ריי ריי רא רא מיי טיריריי דיי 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 רא דא דיי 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 דא דיי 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 רא דא דיי דיי יא מא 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 מיי מא מא מא. so פשוט פשט איז עוז והדר לבושה איז איר לבוש, אזוי ווי פריער גערעדט וואס די לבוש איז, איז עוז און הדר און ותשחק ליום אחרון, זי פרייט זיך צום לעצטן טאג ווייל זי וויל שטארבן מיט א גוטע נאמען, she wants to go all the way till the end מיט א גוטע נאמען. אבער על פי למשל ווייל די מליצה וואס מען לערנט אז די סארס די תורה איז עוז, די תורה איז מעוז, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין ליקוטי מוהר"ן, עוז איז חכמה איז עוז און הדר לבושה, מען טוט זיך מיט תורה, דעמאלטס ותשחק ליום אחרון, דעמאלטס גייט עס ביזן לעצטן טאג לעבט מען א פרייליכע לעבן, ותשחק ליום אחרון, אז מען לערנט חק קען מען ביזן לעצטן טאג, דו זעסט אמאל אלטע מענטשן אין די גוי'אישע וועלט, זיי ווילן, ס'איז דא אין קענאדע ווילן זיי שוין מאכן assisted suicide, זיי ווילן זיך לאזן, זיי קענען נישט לעבן מער, זיי האבן נישט קיין טעם אין זייער לעבן, זיי קענען זיך נישט רירן, זיי קענען נישט גארנישט, זיי דרייען זיך ארום, די קינדער האלטן נישט ביי זיי באדינען, ווייל זיי האבן נישט די מצוה כיבוד אב ואם. ביי עלטערע אידן זעהט זיי זיצן און לערנען חק, זיי קענען האבן די pleasure ביז די לעצטן טאג אין זייער לעבן, ותשחק ליום אחרון, זיי קענען, זיי האבן די pleasure פון life, עס איז, די עלטער מען ווערט אלס מער זיי האבן וואס צו קענען זיך אריינטאנען, דארף שוין נישט ארבעטן, איז שוין retired, וואס טוט א גוי ווען retired, ער גייט fishing, ווילאנג ער קען נאך האלטן דעם שטעקן, און נאכדעם דרייט זיך ארום, ראמי, האט שוין נישט צו טון, ווייל אונז האבן מיר א חק, מען עפנט אויף, עס איז דא אזויפיל subjects מען קען אריינגיין אין דעם. דאס איז ותשחק ליום פיה פתחה בחכמה, זי עפנט איר מויל מיט חכמה, ותורת חסד על לשונה, און מיט קלוגשאפט און לערנען פון חסד איז אויף איר צונג. איין משנה, דאס איז משנה אין חולין, פרק ח', משנה א', כל הבשר אסור לבשל בחלב, חוץ מבשר דגים וחגבים. זעסטו? אינטערעסאנטע זאך. מעג יא עסן פיש מיט מילך. מעג יא עסן פיש מיט מילך. פארוואס עסט מען טאקע נישט פיש מיט מילך? וועגן ס'איז א טעות. ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א typo, און נאכדעם האט מען געזאגט ס'איז נישטא קיין typo. אין שולחן ערוך איז נישטא קיין typos. ס'איז זיך אנגעהויבן מיט א typo, מיט בשר ודגים. ס'דא וואס זאגן אז ס'איז א טעות, ס'דא וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין טעות. און ס'דא וואס זאגן אז אפילו איז א טעות, וויבאלד ס'איז א טעות וואס איז געשריבן געווארן אין שולחן ערוך, בלייבט עס שוין אזוי. אבער וועגן דעם טאקע, און נאכמאל ס'דא א סכנה, איך ווייס, מ'שווענקט זיך אויף די מויל צווישן קינוח והדש, פיש און מילך, ניין? אה ניין, ס'נישט דא. but די אידישע, די ultimate אידישע מאכל פרעגסט אן American Jew, איז bagels און לאקס און cream cheese. לאקס און cream cheese. so cheese אנדערש, יא. cheese אנדערש, לאקס איז אנדערש. מ'רעדט פון פיש, יא. און חגבים, וואס איז מיט היישעריקן? ווען ברענגט מען צוריק די היישעריקן? רבותי, שטעלט זיך פאר א קוגל, די תימן'ער עסן, וואס איז מיט אונז? למה נגרע? crispy, הייסע, אזוי ווי גריוועלעך. פיינע, delicious, juicy, אינעווייניג. וואס איך? גריוועלעך איז okay? הויט פון א chicken? יא, יאפטשיק? מו נ. וואס גייט דא פאר? היישעריקן דארטן פארלירט מען עס? imagine עס קומט אריין אין א קידוש א meat board, א היישעריק board. אלע מיני היישעריקן אויסגעשירעט דארטן, היישעריקן barbecue sauce, היישעריק מיט wasabi, היישעריק מיט יאפ מיט מיט חריף, היישעריק מיט סחוק, deep fried היישעריק. וואס? ס'איז כשר. ואסור להעלותה עם הגבינה על השולחן. חוץ פון בשר דגים וחגבים. okay, יעצט האבן מיר דאס נעקסטע וואך לערנען אלע משניות. לאמיר continue ען אביסל פון די הקדמות. באלד באלד דארף מען זיך שוין אראפלייגן שלאפן רבותי, ווער ס'גייט אויף זיין היינט ביינאכט ביי תיקון ליל שבועות, זאל זיך אראפלייגן, מ'זאל אביסל דאס, און ס'גייט זיין די יארצייט פון די הייליגע בעל שם הקדוש, די בעל שם טוב אליינס, מ'קען רעדן א מיליאן יאר פון די בעל שם טוב אליינס. wow, זיך זיך divert ן און גיין צום בעל שם טוב straight, wow די בעל שם טוב וואס ער האט געטון מיט אונז, ער האט אונז אזוי שיין אראפ געראטעוועט אידישקייט בעצם. שטעל דיך פאר, נישט די בעל שם טוב? okay. וואס? גיי נישט, זיי האבן נישט געהאט, זיי האבן זיך ארומגעדרייט, וויאזוי? יא. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין דא, די הקדמה אביסל פארדעם. נאך א זאך, דוד המלך, מען רעדט וועגן רות, מען רעדט וועגן גרים, מען רעדט וועגן אלעס אנטשטאמען, דוד המלך שטאמט פון פון רות, רות didn't give up, ער האט געזאגט קענט אהיים גיין, און ער האט געזאגט, זי האט געזאגט ניין, אשר טייל ווי דו גייסט גיי איך אויכעט, ווי דו שלאפסט שלאף איך, איך בין מיט דיר, עמי עמך, יא? wherever you go I shall go, און אינטערעסאנטע זאך, ס'דערמאנט מיך א מעשה, יארן צוריק, קודם כל זייער אינטערעסאנטע זאך, נעכטן האב איך געטראפן א איד, איך בין מורא'דיג מחזק געוועזן, ר' משה ווייס פון לאנדאן, ער האט פארלוירן א קינד tragically, און ער איז געגאנגען אויף א פאדקעסט רעדן דארטן וויפיל מענטשן האט געהאלפן מיט דעם, אין א very short, אין א קורצע, אין א קורצע זאך איז אראפ, איך האב עס נישט, איך האב נאכנישט געהערט די פאדקעסט but איך האב געהערט פון אים אליינס directly, מיך געגעבן אזויפיל חיזוק, די מענטש גייט אדורך אמאל א געפערליכע painful זאך, פארלירט עפעס זייער נאנט, און נאכדעם איז דא אנדערע מענטשן וואס קענען דיך איינטיילן וויאזוי צו grieve ן. וואס הייסט? וואס טוסטו? דו ווייסט נישט אז דיין טאטע איז אוועק יעצט? דו ווייסט נישט דיין ברודער איז אוועק יעצט? דיין זון איז אוועק יעצט? אדער פארקערט, מענטשן קענען מוסר זאגן. כ'געדענק ווען, ווען, נישט מער געדאכט, ווען מיין ברודער איז אוועק און נאכדעם איז געווען נאך א טראגעדיע, און ס'איז געווען פורים קטן, מ'האט געטאנצן אין ניקלשבורג, און ס'איז ארומגעגאנגען ווידיאוס און מענטשן האבן געהאט טענות, זיין ברודער איז יעצט אוועק, ער טאנצט יעצט? און ווער ביסטו אפילו צו פרעגן? anyways, פאר מיר personally איך בין דורכגעגאנגען גאר א שווערע נפשיות'דיגע דורכגאנג דעמאלטס, it's very hard because grieving, יעדער איינער grieve ט אנדערש, איך רעד נישט פון גריוועלעך, grieving מיינט זאגן קלאגן, ס'איז א שווערע זאך, קיינער ווייסט נישט ווי וואסערע connection האסט געהאט מיט יענעם, וואס especially ווען א מענטש פארלירט א קינד, און האט ער מיך געזאגט אז די רבי זכרונו לברכה האט געהאט דריי קינדער, יא, און ווען די יונגסטע קינד, ווען די לעצטע קינד איז אוועק דא, פאר 6 וואכן די רבי נישט געווען, וויאזוי? יא, געווען איינגעשפארט, האט נישט געהאט מיט קיינעם צו טון. די רבן של כל בני הגולה! דער לוחם מלחמת השם, די שטארקסטע מענטש, נישט פאר גארנישט מורא געהאט, געעפנט די העמד זאלן זיי מיך שיסן דא. דאס איז א pain וואס דו קענסט נישט מסביר זיין, א מענטש קען נישט וויסן what someone else goes through, און קענסט קיינמאל נישט judge ן. אתה דן את חברך עד שתגיע למקומו, האט חידושי הרי"ם צוגעשריבן וזה אי אפשר. דאס איז נישט מעגליך, ס'איז נישט מעגליך צו זיין צום מקומו. ס'איז נישט אז עד שתגיע למקומו ס'איז א destination, ווען דו אנקומסט צו יענע פלאץ וועסטו judge ן. דו קענסט קיינמאל נישט אנקומען צו יענע פלאץ. because אפילו דאס איז געשען די זעלבע story מיט דיך, you don't know די connection וואס גייט מיט אים, מענטשן גייען דורך pain, מענטשן גייען דורך certain grievances, און wow, ס'האט מיך געגעבן אזעלכע validation, מיך האט ממש מחזק געווען. איך גיי נאך קוקן די פאדקעסט, ס'איז אויף א פאדקעסט הייסט פשוט פשט, א לאנדאנער דאס. שוין געהערט פון עס? פשוט פשט. יא? וואס? האסט געזען? איך וועל עס אריינקוקן. anyways, שוין, so, אה, כ'האב געוואלט פארציילן א מעשה. וויפיל צייט האבן מיר שוין? 15 מינוט, 10, 12. 15 מינוט יעצט? יא, 15 מינוט. so, איך געדענק יארן צוריק, איך פלעג פארן מיט מיין טאטע אסאך, איך פלעג פארן צו רבי שמעלקע'ס יארצייט אין מיקולוב, אין ניקלשבורג. ניקלשבורג איז א הערליכע שטאט. ס'איז א פאלאץ אינמיטן, און ארום די פאלאץ איז געווען די אידישע געגנט. אינדרויסן פון די חומה איז געווען 12 שולן אויף די גאס. אויף די גאס איז נאך יעצט דא איין שול וואס שטייט נאך דארטן. דארט איז מיין טאטע געקומען דאווענען דארטן די ערשטע מאל אין 100 יאר וואס מ'האט געדאווענט אין די שול. די גאנצע עולם, ס'איז געווען א הערליכע שבת, איך קיינמאל נישט פארגעסן. נאכדעם איז דא נאך אפאר hotels וואס שטייען נאך יעצט וואס זענען אמאל געווען שולן. איינס הייסט Temple Hotel, און אנדערע האטעל הייסט, געדענק שוין נישט יעצט אויף די רגע, וואס איז געווען Teperberg, Hotel Teperberg, דארט איז געווען די ישיבה ווי די אלע, טאנצבערג, דארט האבן די ישיבה פון די וואס איך פריער אויסגערעכנט די בחורים האבן געלערנט דארטן אלע תלמידי בעל שם. און פון דארטן קיין פראג איז נישט קיין ווייטע מהלך. זיי האבן געפארן אויף פראג. אין פראג האט מיין טאטע געהאט איינעם וואס איז געווארן נאנט מיט אים, יענער איז געווען א פראפעסאר, אן עלטערע איד, א פראפעסאר, פראפעסאר אין university, ער האט גערעדט 11 שפראכן, אבער ליידער ער איז נישט געווען קיין פרומער איד, געווען אנגעווייטאגט נעבעך נאך אזא מלחמה, לערנען האט ער געקענט זייער גוט, ער האט געקענט ממש געווען א תלמיד חכם מופלג, so האט ער ליב געהאט צו רעדן מיט מיין טאטן, ווייל אין זיין university מיט וועם האט ער געקענט לערנען תורה, זענען געווארן זייער, קודם איז ער געווען, עס איז זיך אנגעהויבן די conversation, אז ער האט געזען מיין טאטע גייט מיט די ביבער מיט די בעקיטש אויפן גאס אזוי, האט ער אים געזאגט, אנגעשריגן, מאכסט א חילול השם, דרייסט דיך ארום אזוי, ס'מאכט, ס'ברענגט נאר שנאת ישראל. האט מיין טאטע געזאגט, פונקט פארקערט, איך זע א פונקט פארקערטקייט, ווען איך גיי, מענטשן געבן מיך רעספעקט, מענטשן זיי האבן הנאה, זאגט ער אים אדרבה, דו קענסט דאך אפאר, קענסט דאך א היבש אפאר שפראכן, זאגט ער יא איך קען 11 שפראכן, זאגט ער דא איז דא פול מיט tourist groups אויף די דארטן אין ווער ס'איז אמאל געווען אין פראג, די גאסעלעך ארום פון די אלטן שול איז דא פינף שולן וואס זענען שטייען נאך intact פונקט אזוי ווי ס'איז געווען דעמאלטס, און ס'איז דא tourists פון די אלע פון די גאנצע וועלט פון אלע שפראכן גייען ארום א גרופע מענטשן מיט א flag אזוי, און זיי פארציילן אויף זייער שפראך אביסל וועגן די היסטאריע, און זיי רעדן אויך וועגן די עם ישראל וועגן די אידן וואס האבן אמאל געוואוינט דא, און ס'איז דא געוויסע גרופעס וואס זיי קומען אן דארט זיי האבן נאך אין זייער לעבן נישט געזען קיין איד, דאס איז א museum פאר זיי, פאר זיי איז עס אזוי ווי עפעס א מין עפעס א מין מענטש, און ס'איז דא גענוג אידן וואס גייען tour ן דארטן, אבער זיי זעען נישט particular אויס עפעס אנדערש ווי די אנדערע, זיי גייען אנגעטון, פארשטעלן זיך, זיי גייען די פיאות אין די back מיט א cap, מ'קען זיי נישט דערקענען אז זיי זענען איד, אבער דא מיטן זיי זעען זיי מיין טאטע גייט מיט די בעקעטשע און מיט די הוט, מיין טאטע שפאצירט אזוי, גריסט, walk ט אזוי ארויף, דער איד אין די back, דער פראפעסאר, walk ט נאך אזוי 10 פיס אין די back פון אים, און ער הערט זיך אונטער וואס מען רעדט מאחורי הפרגוד, מיין טאטע walk ט אריבער, ער הערט זיך אונטער, ער קומט צו נאכדעם מיט טרערן אין די אויגן, איך וויל דיך איבערבעטן, זאגט ער, די גאנצע צייט, יעדע גרופע האט געהאלטן אינמיטן פארציילן עפעס א היסטאריע, האבן זיי אינמיטן געשטוישט, אה, קוק דארטן גייט איינער, אויטענטישער יודע, א עכטע איד גייט דארטן, קוקטס אן, מיט א מיט אזא royal קוקן זיי אויס, royalty, זיי זענען געווארן אזוי, יעדער איינער האט ארויסגענומען די cameras, מ'האט געכאפט pictures, מ'איז געווען עפעס אזוי excited, מ'זעט א אמת'ע איד, דאס זענען די עם ישראל, wow! און זיי האבן געהאט אזויפיל רעספעקט, זיי האבן געטוישט די גאנצע situation, מענטשן האבן געפרעגט קשיות, און ביז שפעטער איז מען געגאנגען ווייטער, אן איטאליענער, אוי oddio, ho tanto resalmato, come c'ero, און ער האט זיך, און איך, wow, זיי האבן גערעדט, און שפעטער, א מינוט שפעטער, איז אנגעקומען דארטן א גרופע פון אונגערישע, אן זשידא, אה יא, ער איז פון מאדזשאר אן זשידא, איך א סערווער האט א וואונדערבארע קאטשעטע. אזוי איז מען געגאנגען צו אלע שפראכן דארטן, און יעדער פון די tour guides האבן אראפגעלייגט די שיינקייט, און ס'איז אריין, די שמועס איז געווארן נאר א פאזיטיוו שמועס. זייט דעמאלטס זענען זיי געווארן געשוואוירענע ידידים, און ווען מיין טאטע איז געגאנגען אויף פראג פלעגט ער זיך טרעפן, געווען א lunch, האט זיך געטראפן, און מ'איז דורכגעגאנגען certain subject סוגיות, און ער איז געווארן טאקע פרומער און ערליכער, דער פראפעסאר. איין טאג האט ער אים invited אז ער גייט, ער געט א, ער איז דאך א פראפעסאר אין University of פילזן, שוין אמאל געהערט פון די פילזנער ביר? פילזן איז א גרויסע שטאט אין טשעכע רעפובליק, און ער גייט געבן א שיעור דארטן, ער געבט דארטן יעדן טאג זיינע speech, זיינע lectures, און ער געבט איינמאל א וואך א שיעור אין חסידות, צו מיין טאטע קען קומען דארטן געבן איין א שיעור, שוין, וויבאלד זיי זענען געווען שוין אין א ידידות, יא, נעקסטע מאל איך גיי וועל איך קומען, איך בין געווען דעמאלטס דארטן, ס'איז געווען, ס'האט געהאט צוויי תלמידים וואס זענען, וואס זענען געווען ממש זייער excited, און זיי, זיי האבן זיך אריינגעטון זייער, בקיצור ס'איז אנגעקומען דארטן צו די, צו די university אין פילזן, פילזן איז בכלל איז א שיינע שטאט, א גרויסע ריזיגע שול דארטן, און ס'איז דא צוויי שולן דארטן, איין איז עפעס א ריזיגע שול, און די צווייטע איז מער א קלענערע שול, דארטן אין די קליינע שול האב איך געטראפן אפאר אלטע ספרים, און אין די ספר האב איך געזען דארטן ווי איינער שרייבט אריין בתי הנולדה לי למזל טוב ביום דאס תר"כ ג, און בני דאס, ער שרייבט אריין זיינע קינדער זענען געבוירן געווארן די dates נעבעך, ווער ווייסט ווי זיי זענען. שוין, אונז גיימער אריין צו די university, ס'איז דא א דארטן א א room, זיצן דארט אפשר פינף און צוואנציג דרייסיג תלמידים, און אויף די blackboard, אויף די whiteboard שטייט דארט אויפגעשריבן אין די טשעכיש, רבי איזראעל בעל שם טוב, רבי שמואל שמעלקע הלוי האראוויץ ניקלשבורג, און נאך מיין טאטע'ס נאמען, ספרינג וואלי. און יענער איז מסביר אז די founder פון חסידות איז די בעל שם טוב, און זיין תלמיד רבי ר' שמעלקע, און פון רבי שמעלקע פון ניקלשבורג איז נישט געווען קיין נאך א ניקלשבורגער רבי ביז ביז דער איד וואס גייט קומען יעצט דא. שוין, מיין טאטע קומט אריין דארטן, מיין טאטע, איך האב געמיינט ער גייט אנהויבן צו זאגן חסידות, ער האט נאך, וואס גייט ער פארלערנען? תניא, ברסלב, וואס גייט ער פארלערנען דא? דגל מחנה אפרים, וואס גייט ער פארלערנען? ביז ווייל מיין טאטע איז אריינגעגאנגען אין די root word פון חסידות, וואס איז חסד, וואס איז kindness, וואס איז געבן, וואס דאס מיינט צו זאגן צו זיין א געבער, צו קענען יעדן איינעם פארשטיין, נישט צו judge ן, די אלע זאכן, simple זאכן. און איך בין געווען, די עולם איז געווען דארטן, אפאר מענטשן האבן געוויינט ווייל מ'איז אריינגעקומען, איינער געפרעגט קשיות וועגן די Holocaust, וויאזוי די אייבערשטער קען דאס לאזן געשען, אלע זאכן. מ'האט גערעדט וועגן זען אלעס גוטס, וועגן די רבי'שע, זייער שיין, א שעה צייט האט מיין טאטע גערעדט, ער האט מיך געבעטן איך זאל זינגען א ניגון דעמאלטס, so האב איך געזינגען days are coming, days are coming, days are coming, days are coming, there will be a hunger in the world, ס'וועט זיין א הונגער אויף די וועלט, but the hunger will not be for bread, and the thirst will not be for water. ס'וועט נישט זיין קיין הונגער פון קיין ברויט און קיין דארשט פון קיין וואסער, נאר צו הערן די דבר השם. און בקיצור די עולם האט נישט געקענט די ניגון, מ'האט מיטגעזינגען צוביסלעך. אזוי ווי איך בין געווען, איך האב געזען די עולם איז זייער emotional, און שוין, איך גיי אזוי אויפן וועג ארויס, מענטשן זענען צוגעקומען נעמען ברכות צו מיין טאטע, האט זיך באדאנקט, מיר געווען זייער שיין באדאנקט, און איך בין געווען זייער emotional צו זען אין פילזן, אין א פארשטופטן דארף דארטן, פינף און צוואנציג דרייסיג מענטשן האבן זיך אראפגעשטעלט דא צו הערן חסידות, like wow, ס'איז אן university, וואס זיי האבן נישט קיין שום, פרעג איך פון זיי, wow, I did not know that Pilsen has so many Jews, זאגט ער, ווער דא? זאג איך, איך רעד פון די קלאס, זאגט ער, ס'איז דא דא אין די קלאס? בקיצור, נאך א צוויי דריי צוריק questions ווער איך געוואר אז קיינער אין דעם קלאס איז נישט קיין איד. וואס טו איך דא? אויפן וועג ארויס זאג איך פאר מיין טאטע, איך האב יעצט געוואר געווארן אז קיינער פון די מענטשן זענען נישט קיין אידן דא. זאגט ער נו, זאג איך, מען מעג לערנען חסידות מיט מיט נישט קיין אידן? זאגט ער, שטייט כשיפוצו, איינמאל ס'האט גוסא מהר, כשיפוצו מעשיך חוצה. ארויס, אינדרויסן, וועלכע איד איז חוצה? ס'נישט קיין איד וואס איז חוצה. חוצה איז ארום די גאנצע וועלט זאל זאל עס הערן. Okay, זייער זייער זיס. ס'איז געווען די צוויי תלמידים וואס זענען צוגעקומען צו מיר זאגן, דו ווייסט וואס רש"י זאגט אויף לא רעב ללחם רצה? בין איך א, איין מינוט, דו ביסט, זאגט ער, ניין, איך בין, איך וויל ווערן א איד, אבער איך, ער לערנט, ער קען, זיי האבן אונז גענומען נאכדעם פאר א tour אין די פילזנער ביר factory דארטן, די גאנצע צייט אויפן וועג האבן זיי געזאגט נאכגעזאגט חזל מיט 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 תנך וואס זיי האבן געלערנט דא דארט אויפן לשון. איך בין ממש געווען, ער רופט זיך יעקב, ער רופט זיך יעקב, ער איז נאכנישט קיין איד, אבער ער ארבעט דערויף. נאכדעם געווען עפעס א פרוי דארט נאך, וואס זי לערנט זיך אויך אידישקייט און דאס, זי האט עפעס א מעשה, איר באבע האט געהאט עפעס א חומש, א חומש חומשי תורה, so זי מיינט אז די באבע איז געווען א איד, אבער זיי האבן נישט קיין קראנטע, זיי ווייסן נישט. אלע האבן געהאט א משוגענע דורשט וועגן אידישקייט. איך בין געווען אזוי זייער צומישט דא, וואס, what's די חשבון over here? הערטס אויס וואס די חשבון איז געווען. די חשבון איז געווען אזוי, פון דעמאלטס אן, די פרוי האט געארבעט אין פראג אין א אידישע רעסטוראנט, זי האט געוואלט זיך אויסלערנען נאך אידישקייט, זי האט געגעסן נאר כשר'ס, זי איז זיך געגאנגען לערנען נאך און נאך זאכן, און ווען זי האט געהאט א עת צרה פלעגט זי פארן אויף ניקלשבורג זיך אויסוויינען ביי די רבי ר' שמעלקע, זינט זי איז געווארן דארטן connected, זי איז געווארן אזוי connected צו דעם אז זי האט באשלאסן זי וויל ווערן א איד, זי האט זי איז געגאנגען אין א ישיבה אין ארץ ישראל פאר גרים, פאר גיורת'נס, זי האט זיך אויסגעלערנט פאר אפאר יאר אלע הלכות און אלע זאכן, זי איז געווארן א פרומע פרומע ווי הייסט עס נאר, זי האט זיך מגייר געוועזן דא אין מאנסי. דא אין ניקלשבורג, איז זיך מגייר געוועזן, און איז געגאנגען פאר שידוכים, איז געווארן א כלה מיט א בחור וואס איז א אייניקל פון די רבי ר' שמעלקע, און זיי האבן שוין דריי קינדער, זיי וואוינען אין ירושלים, און זיי בויען אויף א הערליכע אידישע שטוב. און איך האב מיך געוואונדערט דעמאלטס צו מען מעג צו מען טאר נישט, אונז קען מען נישט די big story, אונז ווייסט מען נישט די big picture. איך ווייס נישט וואס נאך איז געבליבן מיט די אנדערע מענטשן ארום און ארום דארטן, קען זיין, I don't know. But ס'איז קיינמאל נישט קיין שלעכטע זאך צו ווייזן פאר א אנדערן, especially איינער וואס איז נישט קיין איד, צו ווייזן די שיינקייט וואס דאס מיינט צו קענען זיין חסד, רוף עס חסידות, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, צו זיין ווייזן וואס מיינט מען זאל האבן מידות טובות, א bigger picture. סתם יעצט איז שביעות, האב איך מיר דערמאנט, און איר, זי איז א חשוב'ע פרוי, זי טוט אויף אסאך היינט, זי העלפט אנדערע מענטשן, זי מיט איר מאן האט געהעריג אויפגעשטעלט משפחה, איך מיין זיי האבן נישט מער ווי דריי קינדער, איך ווייס נישט, איך האלט נישט מיט, אבער זיי פלעגן קומען אלעמאל צו שמחות און אייביג, זיי זענען געווארן זייער connected, רבי שמעלקע, זיי זענען געווארן אייניקלעך פון רבי שמעלקע, איז that crazy or what? יא, ס'איז what. שוין, ווי האלט מען עס דא? וויפיל מינוט האלט מען שוין יעצט? כמעט א האלבע שעה. יעצט לאמיר אריינגיין אביסל נאך אין די אין די הקדמות. יעצט האלט מען ביי ק. א ניגון? Okay, כקול מקדם שקי, די קול פון מלאכים וואס זאגן קדוש, איז אזוי ווי די קול פונעם אלמעכטיגער גאט. וואס הייסט וועלכע קול? די אייבערשטער האט אסאך מיני קולות. דאס איז כקול מי נפישי ס'או, אזוי ווי די קול פון צוזאמגעזאמלטע וואסערן, אזא גערוישונג דאס, און אזא געלאסנקייט. כרובים, כרובים זענען די מלאכים וואס הייסן כרובים, אין ענגליש רופן זיי עס cherubs, מלשון כרובים, cherub, כרובים. זיי ווערן אויך גערופן חיות הקודש, כבלי גלגלים, מיינט צו זאגן, זיי זענען אקעגן די מלאכים וואס הייסן גלגלים, וואס ווערן אויך אנגערופן אופנים, א גלגל איז א רעדל, אופנים איז א אופן איז אויך א רעדל. כרובים כבלי גלגלים מרוממין, זיי דערהייבן זייער כבוד בעפשסו מיט א געשריי, פון שטיל שווייגן צו א געשריי, ס'איז א גאנצע production ווי מ'זאגט. למחזה בענפין, ווייל די מלאכים והשרפים שטייען גרייט אויסצופאלגן יעדן באפעל אזוי שנעל, למחזה בענפין, אזוי ווי מ'קען זען מיט די אויגן בליק, כבז גירי קשתו, און אזוי שנעל ווי א גירי קשתו, ווי א פייל און בויגן, אזוי ווי אונז קען מען נישט אפילו מסביר זיין ווייל אונז לעבן אין א פלאץ ווי speed, time, matters. מען קען פון דא ביז דא דארף עס אנקומען א certain time, but אין מלאכים'דישע וועלטן קענסטו אנקומען דא ביז אהין אין א ווייניג ווי אויגנבליק, בלופ, ער איז דארטן. אזוי טוען זיי די עבודה פונעם אייבערשטן. לכל אתר דמשתלחין צו יעדע פלאץ וואס זיי ווערן געשיקט, זריזין בישבותא, זיי יאגן זיך און זיי געבן אזא איילן זיך צו מיט א שנעלקייט, מברכין בריך יקריה, זיי דאנקען, זיי לויבן די כבוד פונעם אייבערשטן, בכל לשון לחישיותא, מיט יעדע שפראך וואס מען טוט רעדן, מאתר בי שכינתיה, פון די פלאץ וואו ס'רוהט זיין שכינה, וואס מיינט אויבן וואו ס'איז דא התגלות, דארט איז נישטא קיין הסתרה אזוי ווי דא, דארט איז clarity, דלא צריך בחישיותא, וואס מ'דארף נישט זוכן דארטן, דארטן איז מלא כל הארץ כבודו, איז אלעס מיט א אפנקייט, אין אונזער וועלט דארף מען זוכן מגלה זיין די כבוד שמים, די שכינה, ווייל עס לעבן אין א פלאץ ווי אלעס איז פארהוילן, אבער דארטן אלעס איז אפן. נהים! וואס איז א נהים? א hum, האסט אמאל געהערט די ווארט hum? hum איז א ברום. hum. א hum איז אין ענגליש איז דא אויך א ווארט hymn, HYMN. Humming? Humming, יא. Hum. לאמיר זינגען צוזאמען אלעס. טויזנטער מיליאנען מלאכים ברומען, כל חיל מרומה, די גאנצע הימלישע מיליטער, מקלסן זיי לויבן בחששתא, מיט א ציטער, וואס זאגן זיי? נהירא מלכותיה זאל באלייכטן זיין קעניגרייך, לדור ודור לאפרשתא, צו יעדן דור צו באשיידן. יעצט די הייליגקייט דארטן איז איינגעטיילט ביי די מלאכים, ווען מען זאגט די קדושה, און ווען ס'גייט איבער די צייט, האט זיך געענדיגט, איז עס געענדיגט אויף אייביג, זיי קענען מער נישט זאגן קיין שירה, ס'איז א one time, ס'איז א חד פעמי, זיי זאגן שירה און זיי expire ן, אויב איז להבדיל ס'איז דא פליגן, זיי געבן א בייס און זיי פייגערן, דאס איז זייער one, it's a one shot, one shot only, הויט, יא, להבדיל דאס איז די מלאכים הקדושים, זיי ווערן באשאפן צו קענען זאגן שירה, און זיי קענען שוין נישט אויסהאלטן נאכדעם זיי פפפ, so זיי ווערן געבוירן פפפ און זיי פאלן גלייך אוועק, און זיי ווערן געבוירן נאר צו לאנג דאס, זיי ווערן אויס, וואס האב איך געזאגט? ס'איז נישט קיין פאלן אפילו, ס'איז dismantle. סדירא בהון קדישתא, סדירא בהון קדישתא, ס'איז איינגעטיילט מיט א סדר ביי די מלאכים צו זאגן קדושה, וחד חלפא שעתא, ווען ס'גייט אריבער די צייט, סיימא, האט זיך עס געענדיגט די לעולם אויף אייביג, זיי קענען מער נישט זאגן קיין שירה, ואופלא לשביעותא, אפילו נישט נאך א שמיטה אדער א יובל, געווענליך אז זאגט מען okay ביי שמיטה יובל קומט צוריק, ניין, ס'איז gone. יעצט גייט ער אריינגיין אין די גרויסקייט פון אידן, וואס קענסט דיך פארשטעלן, די מלאכים האט דאך יעצט גערעדט ווי הויך די מלאכים זענען, קענסט דיך פארשטעלן די אידן קענען אנקומען צו א העכערע מדריגה ווי מלאכים, אונז מענטשעלעך וואס זענען בעצם א קלענערע מדריגה ווי מלאכים, אונז קען מען נישט טון די אלע זאכן, but אידן קענען צוקומען צו א העכערע מדריגה, אזוי ווי מען זעט אין די אדון עולם אשר מלך, דאס דארף מען איין טאג לערנען אזוי ווי דער אהבה רבה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא נאך פאר מען באשאפן די וועלט, לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחר ככלות הכל, נאכדעם ס'גייט זיך ענדיגן לבדו ימלך נורא, והיא, און די גרויסקייט פון דעם אדון עולם, וואס איז אזוי vast פון אנהייב ביזן סוף, וואס איז, והיא, קלי, ער איז מיין גאט. Wow! די ריזיגקייט וואס אונז קען מען אפילו נישט משיג זיין, איז איו איך, איז וחי גואלי, וצור חבלי, נס כוסי, אונז דארפן איין טאג די ממך, מען גייט איין טאג לערנען דעם אדון עולם, צו פארשטיין וואס דאס מיינט, אז די ריזיגקייט, אונז קען מען אנקומען צו דעם, so גייט ער אזוי, אדב יקר אכסנתיה, אדב יקר אכסנתיה מיינט זאגן, די גורל פון זיין טייערן ארבטייל, ווער איז זיין טייערן ארבטייל? די אידן. חביבין, זענען נאך מער באליבט ווי די מלאכים, דבקבעתא, ווייל זיי זענען תקוויות, ווייל שטענדיג, וואס טוען זיי? עבידין ליה חטיבה, טוען זיי פאר אים א לויב בדנח, ווען די זון שיינט אויף דאווענען זיי שחרית ביים שחרית, זיי ליינען קרישמע, ושקעתא, ביי די שקיעה ביי מעריב, זיי ליינען קרישמע. So זיי טוען דאס יעדן טאג, ווען אונז טוען, אונז כאפן נישט, אונז לייענען קרישמע, אונז האבן שוין געלערנט די אהבה רבה קרישמע, די connection, די יחוד וואס אונז האבן מיטן אייבערשטן, כביכול, דאס האבן זיי נישט, אונז קען מען דאס טון יעדן טאג, שחרית ביינאכט, צופרי ביינאכט, זיי קומען איין מאל אין לעבן, בום, און ס'האט זיך געענדיגט לעלמין. אונז האבן מיר יעדן טאג שטייען מיר אויף, האבן מיר אזא כח, דאס איז די craziness פון די פון פון וואס אונז האבן מיר דא. ער זאגט נאך מער, ער זאגט דא, אז נישט אייביג איז דער מענטש אין די זעלבע mood. א מענטש גייט ארויף און אראפ, אמאל איז ער פרייליך און אמאל נישט. אין א צייט וואס א מענטש איז אויפגעלייגט און ס'איז אלעמען גוט, ס'איז אים גוט, גייט אים עס גרינגער צו דינען דעם אייבערשטן. אבער ווען איינער איז אנגעזעצט, דארף ער האבן חיזוק. און אידן, זיי, אין אלע צייטן, אין די גוטע צייטן, אין די שווערע צייטן, סיי ווען ס'איז גרינג און ס'איז לייכט, יא, להגיד בבוקר חסדך, ווען ס'איז גוט, זאגט מען זיין חסד, אבער אפילו ווען מנאסך, אפילו בלילות, ווען ס'איז dark, און ווען ס'איז פינסטער, איז ווען אמונה, וואס? ווען מנאסך, וועמענס? דיין אמונה, דער אייבערשטער אמונה אין אונז. so דער בעל אקדמות לויבט אויס די אידישע קינדער, זיי שטייען העכער און גרעסער ווי די מלאכים. זיי, די מלאכים, האבן נישט קיין יצר הרע, אייביג זענען זיי ששים ושמחים לעשות רצון קונם. אבער אונז, מענטשעלעך, וואס זענען צוזאמגעשטעלט מיט פלייש און ביין, אדב, יקר אכסנתי, חביבים זענען מער באליבט ווי די מלאכים, וואס האבן נישט קיין יצר הרע, די באקוואטו, ווייל שטענדיג, צי זיי, ווען זיי האבן א קביעות, צי ס'גייט זיי גרינג, צי זיי זענען אויפגעוואכט היינט אין א שלעכטע mood, צי אין א גוטע mood, אבי דער חטיבה, טוען זיי פאר אים א לויבעד נאך השקעתה. מורא'דיג. ער זאגט דא אזוי, אונז זעמער, ער זאגט, קודם שטעלט מען צוזאם די אלע הערליכע choir, די געטליכע הימליכע choir, כולם עומדים ברום עולם, ומשמיעים ביראה יחד בקול דברי אלקים חיים מלך עולם, כולם אהובים, כולם בהירים, כולם גיבורים, כולם קדושים, וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה בשירה ובזמרה ומברכים משבחים פארן, וועם רעדט מען דא? פון מלאכים. ומעריצין ומקדישין וממליכין את שם קל מלך גדול וכולם מקבלים עליהם זינגטס מיט אוי אוי מלכי שמים זה מזה ונותנים באהבה רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנימום קדישו כולם כאחד עונים באימה ואומרים ביראה. דאס איז קדוש קדוש, ווער איז מלאכים? וואס טוט מען נאכדעם? אהבה רבה אהבתנו, אוי אהבה רבה, דער אייבערשטער האט אונז ליב אזוי שטארק, אז זיי האבן נאר א one time shot, אונז גייען מיר אהבה רבה אהבתנו, תראה רבה יא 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 חמלה גדולה ויתירה חמלתו עלינו, יעצט קען מען זינגען שירה ווען עס וויל מען, לדור ודור נגיד גדלך, לנצח נצחים, נקדישך כדנקדיש, לשבחך אלקינו, מפינו לא ימוש, יעצט קען מען זאגן שבחות און דאנקען דעם אייבערשטן, יעצט קען מען עפענען א תהלים אייביג, זאגן שירות ושבחות אייביג ווען עס וויל מען, יעצט כאפט וואס פאר א מדריגה דאס איז, מלאכים on steroids, טויזנט מאל. Wow. פרישן למנוסי, די אידן זענען אפגעטיילט צו זיין טייל, למעבד לריסו, צו טון פאר אים זיין ווילן, פרישיסי שבחי, די באשיידונג פון זיין לויב, יכוון בשעיסו, זאגן זיי יעדע צייט, ווען זיי ווילן, קענען זיי זאגן שירה. צבי, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט, וחמד און געגליסט, ורוגג און האט באגערט די ילוים, אז זיי זאלן זיך פלאגן בלויסו מיט דער מוטשעניש פונעם הייליגן תורה. צלותן זייערע תפילות בחן מקבל, און וועגן דעם נעמט ער זיי אן, בחניו און ער העלפט באיסו זייער געבעט. כתירו לחי עלמא, רעדט מען די תפילות פון די אידן, איז אנגעקניפט צום אייבערשטן וואס לעבט אייביג. בתגא, מיט א קרוין בשבועה דורך א שבועה. קבל יקרתו תפתו, וועלכע קרוין רעדט מען דא? וועלכע קרוין האבן מיר אונז? אונז האבן מיר א קרוין וואס הייסט תפילין, און דער אייבערשטער האט אויך א קרוין, האט אויך תפילין. וואס שטייט אין זיין תפילין? מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. וואס שטייט אין אונזער תפילין? שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ואהבת את ה' אלקיך. זאגט ער דאס קבל יקרתו תפתו, יתיבא בקביעותא, ווערט זי אריינגעזעצט מיט אויף שטענדיג. רשימות איז אנגעצייכנט היא גופא אין די תפילין פונעם אייבערשטן אליינס, בחכמתא מיט חכמה, ובדעתא און מיט דעת, וואס איז אנגעצייכנט דארטן, רבותהון דישראל די גרויסקייט פון די אידן שטייט מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, קראי בשמעתא וואס ליינען קריאת שמע. איינער פרעגט ווי ווייסט מען די אייבערשטער'ס תפילין איז כשר? ווער טשעקט זיין תפילין? נו ווער? אבער אז מ'זעט וואס שטייט אין די אייבערשטער'ס תפילין? מי כעמך ישראל. אז מ'זעט אז ס'איז מי כעמך ישראל גייט נאך אן, איז א סימן אז ס'איז כשר תפילין. אונז, wow, אונז verify מיר דא אז די תפילין איז הייס, wow. so יעצט גייט אריין די בעל הקדמות און ער גייט פרעגן, ער גייט זאגן, די אומות העולם פרעגן די אידן questions אויכעט, זיי זעען א אינטערעסאנטע phenomenon דא, די chosen nation שטייט דא, זיי פרעגן אזוי, שבח ריבון עלמא, אמירה דאחוותא, ס'איז א לויב פארן הער פון די וועלט, מיט א ריין געזאג, מיט א ריינקייט און מיט אן אמת, שפאר עלי לחביי, ס'איז שיין אויף אים צו ווייזן, באפי מלכוותא, מלכוותא, צו ווייזן פאר די קעניגן. שטייט ואדברה בעדותיך נגד מלכים ולא אייבוש, אייבוש זאגט דוד המלך. דאס הייסט מיט א שטאלץ, אונז גייען מיט א שטאלץ מיט די היתר רעקל אזוי ווי מ'האט פריער פארציילט, אונז ווייזן מיר די שטאלצקייט. נו גייט מען ווייטער דא טוען, זיי פרעגן וואס איז די connection צווישן אידן און תורה? טוען די פעלקער פרעגן, טוען זיי קומען די פעלקער און מסכנשן זיי זאמלען זיך איין, כחזי עדותא, אזוי ווי די אויסזען פון דעם וואלן פונעם ים, פון די waves פון די ים. תמהין ושיילין ליה, זיי וואונדערן זיך און זיי פרעגן צו די אידן, בעסק עזבתא, וואס א געשעפט האבן זיי מיט די צייכענעס? די מדרש זאגט, מה הגפן הזאת אין נותן אותה ערבוביא כך ישראל, מה הגפן הזאת אין נותן אותה ערבוביא כך ישראל הם דגלים איש דגלו באותות, זיי זענען אנגעצייכנט, זיי מישן זיך נישט ארויס אויס מיט ארום. און נאכדעם גייט ער פרעגן וועגן די ליבשאפט, וואס האט דער אייבערשטער, די אידן האבן אזוי ליב דעם אייבערשטער, מנין פון ווי און מאן הוא און ווער איז רחימך דיין ליבהאבער שפירא וואס ער איז שיין ברגותו מיט זיין געשטאלט, ארום בגיני וואס וועגן אים סופות ביסטו געשלאגן געווארן מיט דיר פון דעם געוואוינונג אריה וואסו פון די לייבן, וואס עס איז זעט דער מדרש אז מבעונות אריות מיינט גלות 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 בבל און מדי. און יעצט גייט ער זאגן יקרא ויהא את אין, ווי טייער ווי שיין ביסטו, און תערבי ווי וועסט זיך אויסמישן, למרוותא מיט אונזער הערשאפט. ראיתיך דיין ווילן נעבד לך וועלן מיר טון פאר דיר, בכל אתרותא אין אלע ערטער. און די אידן זאגן thank you, no. איך דארף נישט דיין help, איך דארף נישט דיין approval. נאר בחכמתא מתיבתא להון, מיט קלוגשאפט ענטפערט מען צו זיי, קצת להודעותא, אביסל זיי צו וויסן טון דערויף פונעם אייבערשטן, ידעתן ווען עטס וואלט ווען געוואוסט, חכמים וואלט עטס אייך געקלוגט ליי וועגן אים, אויך אים צו קענען, באשתא מודעותא, מיט וויסנשאפט. רבותכון מה חשיבא, ענקער גרויסקייט וואס ער טוט פארשלאגן, וואס איז וואס איז דאס דען חשוב? קבל ההיא שבחתא, קעגן יענעם לויב, רבותא די גרויסקייט דיעבד לי, וואס די אייבערשטער וועט מיר טון, כד מטיא שעתא ווען די צייט וועט קומען, וואס מיינט ביי די גאולה? יעצט אין די התגלות און שמחה צו די אידן, און די בושה און די נקמה פאר די גוים גייט ער describe ן דא. במייסע לנהורא, ווען ס'וועט קומען צו מיר די ליכטיגקייט, וסחפה לכון בעשו, און ס'וועט באדעקט פארענגט ווערן א פינסטערניש, ווען וועט עס זיין? יקרא זיין כבוד כד יתגלי, ווען ס'וועט זיך אויפגעדעקט ווערן, בתקוה. מיט א פעסטקייט ובגבירתה מיט שטארקייט. אזוי ווי ס'שטייט דעמאלטס אז די התגלות וועט זיין אז מ'וועט עפענען מוציא חמה מנרתיקה רשעים נדונין בה וצדיקים מתרפאין בה. ישלם, ער וועט באצאלן גמלהו א באצאלונג לשונאיו פאר זיינע שונאים, ונגותו און פאר די וואס וואוינען אויף די ווייטע אינזלען. צדקתו דאס גערעכטיגקייט לעם חביב, פאר דיין באליבטן פאלק ושגיא את אחוותו, און וואס האט אסאך זכותים. דער שטייט אין פסוק אני מדבר בצדקה רב לא הושיע, זאגט דער תרגום, הא אני מתגלה כמה דמללת בזכי סגיא, מיט אסאך זכותים. חדי שלימה א גאנצע פרייד, אזוי ווי ס'שטייט אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז דעמאלטס ווען ס'גייט קומען די חדי שלימה, די גאנצע פרייד, מ'וועט שוין קענען מאכן די שחוק פינו ולשוננו רינה אנפילן מיט פרייד. במאי סאיז ווען קומען אמונה דאך וואסער און ריינע קליידער, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין ישעיה, שוש אשיש בהשם תגל נפשי באלקי, כי ילבשני בגדי ישע מעיל צדקה יעטני כחתן יכהן פאר וככלה תדעה כליה, די שיינע די ריינע קליידער. קרית ירושלים, די שטאט ירושלים, כד יכנס גלותא, ווען ס'וועט זיך אין איר איינזאמלען די גלות אידן. יעצט גייט ער רעדן וועגן תענוגים, ס'איז דא pleasures, ס'איז דא physical pleasures, און ס'איז דא spiritual pleasures, זאגט ער ס'איז דא געטליכע תענוגים. יקרא זיין כבוד מוטל עלי, וועט רוען אויף אים אויף ירושלים, ביומא ולילתא, בייטאג און ביינאכט. גינוניה זיין חופה למעבד בה צו מאכן אין איר, בתושבחן כלילתא מיט געלויבטע קרוינען, דזעיר ענניא, די לויטערקייט פון די וואלקענעס, למשפע כלילתא, צו שיין מאכן די חופה, לפי מאי דעבידתא, לויט זיין ארבעט, יעדער לויט זיין ארבעט, עבידן מטללתא, וועט מען מאכן זיין חופה. אזוי ווי ס'שטייט עשה הקדוש ברוך הוא לעשות שבע חופות לכל צדיק וצדיק. וברא השם על כל מכון הר ציון ועל מקראיה ענן יומם ועשן ונוגה אש להבה לילה כי על כל כבוד חופה. מלמד, פון דעם לערנט מען ארויס שכל אחד ואחד עושה להקדוש ברוך הוא חופה לפי כבודו. תבטח בסך תקי דהב פיזו, מיט שטילן פון גינגאלד, ושבע מעלותו, און זיבן טרעפן, תחומן צדיקי, וועלן די צדיקים זיין באגרעניצט, קדם רב פעולתו, פארן אייבערשטן וואס איז גרויס זיין ווערק. ורוויון דמי, און זייער אויסזען וועט זיין גלייך לשבעה חדוותא, צו א זעטיגע פרייד, א פרייד וואס איז satiated, מען פילט זאט מיט דעם, רקיעא בזהוריה, אזוי ווי די הימל מיט זיין לויטערקייט, וכוכבי זיותא, און די לעכטיגע שטערנס. ביז דא האט דער בעל אקדמות געזאגט וואס די אידן ענטפערן פאר די אומות העולם. ווען די אידן פארציילן פאר די אומות העולם איבער די אור של משיח און די שמחות וואס וועט דאמאלס ארומנעמען. יעצט גייט ער רעדן וויאזוי די צדיקים וועלן זיצן אין גן עדן און זאלן זוכה זיין צו זען די הערליכע סירקוס פון די שור הבר מיט לוויתן, זיך צו זעטיגן מיט די פלייש פונעם שור הבר און טרינקן די יין המשומר, און די ענדלאזע תענוגים פון די צדיקים זיצנדיג מיט קרוינען אויפן קאפ, יא, אזוי ווי ס'שטייט דארטן, הרחמן. יום שכולו טוב, יום שכולו ארוך, יום שצדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה, ויהי חלקינו עמהם. גייט מען אריין יעצט דא אין דעם. הדרה דרא אפשר, דאס וועט זיין א שיינקייט וואס איז נישט מעגליך למפרט ארויסצוזאגן בשפתיו מיט די ליפן, ארויסזאגן מיט די ליפן ולא ישתמע וכו', ס'איז נישט געהערט געווארן און נישט געזען געווארן, נביאי חזוותא, אפילו פאר די נביאים אין זייערע חזיון. און אויב שטייט ווייטער בלא שלטה בעין, ס'איז נאכנישט געוועלטיגט אין אים קיין אויג בגוי עדן גינצא, אין גן עדן אליינס, מטיילי ביי חינגא, מ'וועט שפאצירן אין אים מיט טענץ, לוודאי די שכינתא, צוזאמען מיטן הייליגן שכינה. עלי רם זיידייני, אויף אים וועט מען אנווייזן, ער איז אונזער באשעפער, זה השם קיווינו לו. ברם בהם שניסו, אבער נאר מיט א מורא. סברנא ליה, מען האט אייביג געהאפט צו אים, זה שם קיווינו לו, בשוויון, אין געפענגעניש תקוף הימנותא, מיט א שטארקע אמונה. יד בעלן עם עלמין, וועט אונז, ער וועט אונז פירן אויף אייביג, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. אל, אליינמען, אליינמען בדמיתא, צו יונגע טענצערס וועלן מיר זיין צוגעגליכן. מנות דילאן דמילקדמין, אונזער טייל וואס איז נאך פון פריער, פרש האט ער אפגעשיידט בארמיתא מיט אן אפשיידונג. יעצט גייט מען רעדן וועגן די מלחמה וועגן די געטליכע די godly circus, די מלחמה פון די לוויתן מיט די שור הבר. so די אין די ריטב"א שטייט אז די אלע זאכן די לוויתן איז א משל צו מלכות אדום, די בהמות, שטייט בהמות בהררי אלף איז א משל צו מלכות ישמעאל, די מלאך גבריאל גייט אנרייצן א מלחמה צווישן די לוויתן, וואס דאס איז די שר פון אדום, און אזוי ווייטער, און די אייבערשטער אליין וועט זיי אראפ ווארפן פון הימל, אזוי ווי ער האט צוגעזאגט פאר יעקב אבינו, ווען ער האט זיי געשלאגן און איז בייגעקומען די מלאך, כי יעקב חבל נחלתו, גייט ער describe ן דא. תהלולי דלויתן, די פרייד פון דעם לוויתן פיש בתור און די אקס טיר רמיתא פון די הויכע בערג, וחד בחד און איינער מיטן אנדערן כי סביך ווען זיי וועלן זיך ארומראנגלען, ועביד קרביתא און זיי וועלן מאכן א מלחמה, בקרנוי מיט זיינע הערנער מנגח וועלן דער שור הבר שטויסן דעם לוויתן, בהמות ברברביתא וואס איז די גרעסטע פון די בהמות. יקרתא, ער וועט שפרינגען נין די לוויתן פיש לקיבלי קינים, בציצוי בגבירתו, מיט זיינע פליס פעדער און מיט א שטארקייט, בקרב לי בוריי, ס'וועט זיך נענטערן צו אים, בוריה זיין באשעפער, בחרבי ורברביתו, מיט זיין גרויסן שווערד, אריסטון, לצדיקי יסכן, א סעודה פאר די צדיקים וועט ער אנגרייטן, ושאריתא און א מאלצייט וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, ווען משיח וועט קומען, וועלן מיר מאכן א סעודה'ניו. מסכרין עלי שקי, מען וועט זיך ארום זעצן דארטן אויף טישן, דחדקות וגימרתא, פון בריליאנט שטיינער און איידל שטיינער. נגידין קמיות וועט זיך ציען פאר זיי א פארסמוין נורסו, טייכן פון perfume פון balsam oil, און מספנקין ורביין זאלן האבן א פארגעניגן זיי וועלן זיך זעטיגן בכסי רוויותו, כוסי רוויו, א כוסי רוויו אין די גויאישע וועלט די טייטש עס איבער, די run, the cup spilleth over, ניין, spilleth over מאכט שמוציג אלעס, בכוס רוויה מיינט זיך אז זאט, מען ווערט זאט מיט וואס מען האט אין כוס, מען וועט האבן זאטקייט, זעטענישן, און זיי, און זיי מיט זאטיגע כוסות, חמר, וויין, וועלכע וויין? מרת, אלטע וויין, די מבראשית, וואס איז נאך פון פאר די וועלט באשאפונג, די טיר איז אפגעהיטן ביי נאוואסו, אין די קעלטער. יעצט גייט מען אריין אין חלק ח', א ברכה פאר די אידן וואס זענען זוכה צו הערן דעם געזאנג. זעקה און כד שמעתן, אזוי ווערט זי זוכה געווען צו הערן שבח דא שיריתא, די לויב פון דעם געזאנג, קביעין כן תהוין, באשטימט אזוי זאלט איר זיין, בהני חברותא, אין די חברותא שאפט פון די צדיקים. און די זיבן כיתות פון צדיקים וואס מען האט פריער אויסגערעכנט, ותזכון די תיתבון, מען זאל זוכה זיין צו זיצן בעילא דרסא, אין די אויבערשטע רייע לעבן די צדיקים, ארייתא סיצן, און ער וועט זיך צוהערן למילוי צו זיין רייד, די עשרת הדיברות, די נפקים וואס גייען ארויס בהדרסא מיט שיינקייט. מרומא הוא אלהים, דערהויבן איז אונזער באשעפער. בקדמא ובאתרייתא, צום ערשט און צום לעצט, אני ראשון ואני אחרון, צבי וסריבם, ער האט געוואלט און ער האט עס באוויליגט אין אונז, און מסרלן, ער האט אונז איבערגעגעבן פאר אונז, אורייתא די הייליגע תורה צוזאמען, מרומא מאלוהים, בקדמא ובאתרייתא, צבי וישרי בן, ומסר לן אורייתא. א גוט יום טוב, ברוך השם לעולם מן העולם. אמן ו אמן! יום טוב.